Даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала илган хаҭала иеимдараан Ӡыгәҭа инхо ауаҩы иҟны. Атәылауаҩ Хынтба Ираклий Џьамбул-иԥа 1987 шықәса рзы ииз даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Учхоз аҟны имҩаԥысуаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Уи инарыгӡон Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Иаанкылаз изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан аизолента зкәыршаз аилаҳәарақәа. Аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, аилаҳәарақәа иргәылаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Ари афакт азы зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Ираклий Хынтба аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала раарыхразы аара идҵоуп Бабышьра ақыҭан инхо 1973 шықәса рзы ииз Џьапуа Сулҭан Баграт-иԥа. Иара изакәанымкәа Аԥсны аҵакыра дгьыл аҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа еиҭаҳаны иман. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара инақәыршәаны ишьақәыргылан илгаз аҵиаа ашьапқәа аныцә шакәыз. Ари аҵиаа аизҳара аан арҩашьыгатә компонент алоуп аҟынтә арҩашьыга каннабис аҟаҵаразы аӡа аҳасаб ала рхы иадырхәоит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Драндатәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала атәылауаҩ Џьапуа иганахьала ихацырку ашьаус лыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аҟәа араион аҟны арҩашьыга злоу аҵиаа аныцә ашьапқәа лыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи араион амилициа аҟәша ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Гәымсҭа ақыҭан инхо 1967 шықәса рзы ииз Меликьан Петрос Георги-иԥа иҟны. Ари афакт азы атәылауаҩ Меликьан иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылаз ахаҵа ихаҭагьы арҩашьыга идкыланы дыҟан, уи азын административтә хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩын. Уи аамҭа анихигалак ашьҭахь анаҩс ихьырхәрышьаз азҵаара ӡбахоит. Лыӡаа ақыҭан инхо 1995 шықәса рзы ииз Гәымба Амиран Амиран-иԥа инхарҭа ҭыԥ аимдараан иԥшааны илган изакәанымкәа имаз асистема Калашников иатәу 5,45-тәи акалибр змоу автомат. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҭҵаарақәа инақәыршәаны илгаз автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Аоперативтә усмҩаԥгатә нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа. Атәылауаҩ Гәымба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аусҭҵаара аҟәша, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аиԥш зеиԥшыз ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Гагра ақалақь аҟны инхо Есебо Денис Артур-иԥа, зыӡбахә ҳәоу нхарҭа ҭыԥ аимдараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа илыргеит ф-патронак зҭыз атапанча Браунинг. Атәылауаҩ Есебо иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала Аҟәа инхо 1987 шықәса рзы ииз Козаев Нодар Нодар-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ зыԥсҟы икыз автомашьына ангәарҭа иԥшааны илыргеит асистема Макаров иатәу атапанча. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны илгаз атапанча хымцабџьарны иҟаҵоу, зтехникатә ҭагылазаашьа бзиоу бџьаруп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Козаев хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп.